Now we move to the fourth part of today's asynchronous lecture video, okay, which is the Fourier cosine series. Okay, Fourier cosine series. So in this Fourier cosine series, the formula dia sama macam tadilah, cumanya beza. The interval is from negative L to L, so that's why the formula akan jadi summation from n equals to 0 up to infinity an darab dengan cos n pi x per L. Kalau sebelum ni kan kita ada an cos n x sahaja, tapi because our L ni kita tak kata from negative pi to pi, so kita tak ganti L tu sama dengan pi. Kalau you ganti L sama dengan pi, nanti boleh cancel pi tu jadi cos n x je kan. So kita remain L tu as L kat sini, so dia jadi n pi x per L lah. Okay, and what makes the difference between cosine and sine function adalah for cosine Fourier series, kita ada A0. Okay, when n equals to 0, kita akan dapat A0. Okay, yang ni kita akan cari A0. Sine, kita tak ada sebab when sine 0, everything becomes 0. Tapi untuk cos, bila cos tu sama dengan kosong, dia akan jadi 1. So that's why kita boleh cari A0 kat sini. Alright? So, yang ni, formula yang diberi yang ni adalah, dia kata Fourier cosine series of an even function. So, even function darab dengan cos, which is also become even function. So, even darab even, dia akan jadi even lah. So, that's why the formula boleh simplify, integration dia jadi 0 to L. Remember, this an ni adalah coefficient yang kita nak cari dia punya value dia. Okay, katakanlah now we proceed to example 3. So in this example 3, fx yang diberi adalah fx sama dengan x square. Okay, fx yang diberi adalah sama dengan x square. Okay, fx yang diberi adalah sama dengan x square. So you are to find first, because this is Fourier cosine series, betul dah. You have to find first A0. Okay, so the formula to find A0, since x square ni is an even function, it is an even function, you must simplify it, become 1 over L integration from L0 to L fx dx, where your fx is equals to x square. So integrate macam biasa je lah. 1 over L ni letak kat luar, integrate x square, okay, from 0 to L. Integrate x square dapat apa? You akan dapat x kuasa 3 per 3, betul? So you gantilah L ni sama dengan x ni sama dengan L. So bila you gantikan 1 over L, so you akan dapat L kuasa 3 per 3 je lah, kan? Ganti dengan kosong dapat kosong. So we have L square over 3. Very easy peasy untuk A0. Alright, untuk AN ni, pula kita gantikan, okay, we'll find the integration. We set up the integration 2 over L. We use this formula because x square, again I repeat, is an even function. Multiply dengan cos ni pun even, dia akan result even. So kita boleh simplify the integration 2 over L daripada 0 to L, dia punya integration tu. Fx kita adalah x square cos n pi x over L dx. Okay, yang ni again dia simplify dah. This one is actually you are to use integration by part, sama macam kita dah buat tadi in example 2. Okay, so maknanya to solve this, you have integration of from 0 to L x square cos n pi x per L dx. So you have to let u sama dengan apa this time? Because this is x square, tadi x je. So you have to let u sama dengan x square. And dv kita is the remaining that we have here. So dv equals to cos n pi x over L dx. Okay, L dx here. Alright, so maknanya du over du ni, you akan dapat du over dx sama dengan 2x. And then v ni pula you integrate cos n pi x per L dx. So bila you integrate ni, you akan dapat L per n pi sin n pi x per L. However,
kalau you set up the integration kan, uv minus with v du nanti, you masih lagi uv kita adalah x square L over n pi sin n pi x per L minus with v kita adalah v kita adalah the same thing ni du. Payahlah nak tunjuk kat sini. Tak apa, saya explain lagi sekali in the slide lah, senang. Kalau tak dia akan jadi serabut kat sini, because I want you to do one classwork submission for this one, right? Okay, so ni integration tu kan. So maknanya kat sini to solve for this part, you have to use integration by part. You let u sama dengan x square, du sama dengan apa? Du over dx sama dengan 2x. So maknanya du sama dengan 2x dx. Okay. And then dv kita sama dengan cos n pi x per L. So v kita integrate lah. Integrate cos n pi x per L dx. Okay, dv ni sama dengan dx. So it will give us L per n pi sin n pi x per L. Okay, so if we follow the formula uv minus v integration of du, kita akan dapat apa? U darab dengan v, so this one we get x square darab dengan v kita adalah L over n pi sin n pi x per L, tolak v kita adalah this one, so we have L over n pi sin n pi x per L darab dengan du kita adalah 2x dx. 2x dx. Ni yang saya nak highlight kat sini sikit. Alright, so this part tak ada masalah lah, copy je balik. Yang second part ni tolak, di second part ni L dengan L ni jangan cancel, because this milik sin ya. So 2 ni boleh bawa keluar, 2 ni boleh letak kat luar, L ni boleh letak kat luar, n pi ni pun letak kat luar, so it become 2L over n pi integration of x ni boleh x sin n pi x per L dx. So kalau you tengok, this integration belum lagi selesai. To solve this x, okay, to solve this x sin tak cantik lah saya nak tulis. Okay, sekali lah erase kat sini. Okay. X darab dengan sin n pi x per L dx. To solve this integration, you are required to do one more time integration by part, where this time you let u sama dengan x, du sama dengan dx, and dv sama dengan sin n pi x per L. So v integrate lah balik untuk dapat tu. So for this one, I want you to buat balik this integration, solve this integration. Okay, solve this integration until you dapat jawapan akhir untuk an ni sama dengan yang diberi ni. Ni jawapan akhir kita. Okay, 2 over n cube per pi cube 2L square n pi cos n pi tambah n square pi square L square tolak 2L square cos sin n pi. Maksudnya you cuba repeat balik all the step that I've shown to you tadi, yang ni kan. Okay, until you dapat an sama dengan yang diberi ni. Okay, yang mana? Yang ni. Okay, yang ni. Okay, bila kita dapat an ni, maksudnya then we will get what is our Fourier cosine series. Okay, for our Fourier cosine series nanti kita akan dapat A0 tambah kita punya
an kita summation from 0 to from n equals to 1 to infinity lah. A naught kita adalah L square over 3 ni yang kita dah dapat, tambah dengan an tu you akan cari. Jawapan dah ada sebenarnya. Ni kita punya an kita, L square per 3 tambah yang ni. This is our final answer, but this is in example 4, tapi jawapan berada di sini. This is our Fourier cosine series. Okay, for this part, this is Fourier cosine series. However, tak apa, jangan risau. Untuk sekarang ni, saya nak suruh you all buat as your classwork submission. Repeat balik all the step on how you solve an beginning from here sampai habis. You do 2 kali integration by part sampai you dapat jawapan ni dulu. Okay, sampai you dapat this answer first. 2 per n cube darab dengan pi cube darab dengan 2 L square n pi cos n pi bla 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 yang ni. Dapat yang ni, then it will be great. The rest kita akan proceed in our class next week, week number 9. Alright, so we're going to stop here for our asynchronous lecture chapter 4. I leave it to you, one classwork submission. Complete example 3 kat sini. Show that how you get an sahaja. Kita tak perlu selesaikan nanti kita dapat what is our Fourier cosine series. Kita hanya cari coefficient sahaja. Naught dah ditunjuk kat sini. Saya nak you cari an. I have shown to you part of the step already, but I want you to show the complete step where for this question you are required to do 2 times integration by part. Alright class, so that's all for today's asynchronous lecture for chapter 4. Alright, thank you everyone. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good day.